Forza, forza, Borra! Cristian, che c'è? Tiro, tiro, tiro! A uscire! Vai, vai, Claudio! Vai, vai, Sergio! Vai! Ocio! Ocio! Meglio! Meglio! Vai vicino, due contro uno! Presto! Niente da vedere, no. Dove vai?